Ori thirikari yonekete kuumbana bunene kiri ndwaa ya nchobi ndege ni watho ntere cia Muchoke, Ntakani na Makutano. Ntura iji ni ciambiritie ndwaa ingi ya kurwana na guntu kuria kwambiriritue gwa kwenderia nchobi iji. Akari bake aria baugite ntura ya Kamanguru ni ithirite igituika mpanga niuntu bwa biashara iji kwithirwa igita na mbere guntu guku. Nchobi ndege iwatho maturani ikionekanaga gukiria nkingo ntugu gwa ntugu gwarira thirikari igarurite nkingo mbari iria ingi. Ntura ya Muchoke, Ntagani na nkinya Makutano mwankani wa Igamba Ng'ombe na Muthambi aturi bengiranite nchobini bantu agwitwa Kamang'uru. Mbega ugwitwa Kamang'uru, nyo ndaumie Botha Giju, ndetha gwitwa Kamang'uru. Ndakwirwa ukathitha ino mitungi iri au na ti nchobi. Ii, na nyo ndauma thaa 10 nkuthiku. Nkaruthatana nweri, na ntikwona mwene. Ii. Eritwa Kamang'uru. Agu. Rwana rutikurukira narwo rwari, rutikurukira agu. Ii, na anene bakurukagira we na mandisi, we na bacibu. Ii, ona ciabweri cinyunyaga. Ii. Kabo batakunyua. Ii, mioka, uka utanyunya wathire nchobi, kwa na macibu makunyua. Kanini na kanene Kamang'uru ria atuikire tumo, kunda na ni nkunde rwatuikire rwimbo rwa ntugu gwa ntugu. Gatagati ga kuru ekuru ari na nthaka na nkinya twana nturani cia Kamang'uru. Muntu wathire ku tio akana ekuru na ana, ugwe tucindanagira utunyana ikombe. Nontu ithui witite ni mwenda giakwa. Bai baba ngurira gakombe kamwe nkunde bai. Ukimbira i mwana wakwa i, mami ntina gintu. Mbaku kunywa nkunde. Kethi ngite ungi nkinyugukia. Riria ngatogona ri, kwi macitari mari agu. Tithambi ntheri. Mwana wakwa mbinukia. Ugatiga nyugu kithagani, ukimbinukia. Tatuni gakara ta mbere. Ti tabia mbaya. Riu nchobi nimenyere Kamang'uru. Kinyamara kinene nchobi ino irabatwikira ndichi gwa bau mbuthurwa imu thirikari bakanywa kindie muroni wa Mara na kumira mbari iria ingi. Untu bura bwatwikire muchetho wa mbaka na mbia kiri anywi nchobi na nkinya thirikari. Antu babenagia nchobi Kamang'uru, ana ti baga guku, ibakuma mutino. Iringagua kuma Igamba Ng'ombe karetwa Kamang'uru, gatagati ka Mara. Ende ona cio batimenyaa bao bendagia nchobi. Aya akugwata nchobi na agaka mwango, akira akethira baba kuruga nchobi. Tibo benio, baringia rwongo rwa Mara. Ende yuma rwongo rwa Mara ikiretagwa naga. Na tiga kurigirua ri, no mwendi munyui. Ngari ciikurukiru cia thirikari, batikurucua. Ka bakuruthata anene ba uku. Butiringa mbica na Nairobi, ntikona bukiuga kwi manyamu makuthiurukia Kenya, bukona bo antu bakurutha. Bakurukagira, anga ti aba kwe uongo. Machabu aria methi marumwe ciringi 100, bakathi, bagatiga nchobi. Ii. Kuthukia mantu wamba buraukira nturani ino iri ithatu, na ti wamba bwa antu banene, indi itwana tunini, twana twa kuthi cukuru. Twana tura aciari bao baumbikire biongo nchobini ndege iwatho, nchobi induru, nchobi ya Kamang'uru. Kaana kia nwa kethira ni gutirio ni biruge, kana karia kwi ni kwia. Katiria kwi kwia nontu gintu kia mbere. Riria na mwana gina gaukia rukiri athi nchobini, nwa bwai. Akiya agu, aithira na twana ntwaraganire, atienda kuminko turere. Tene mugenyi kurukitie ugu, mathaa ma thaa 10. Nukirwa, bai muga. Ukiuga ikwega. Ukirwa njo ngutume, bai nkwenda ungurire gakombe. Ti utethio bungi. Riu ni nkwona nchobi. Kinyua ngatigwa nchobi. Ona aana bakiya. Nchobi nithukitie Muchoke. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.